Ҳаири Қәҭарба раԥхьаӡа аԥхьаҩцәа дызлардырыз, алитературатә ҟазарахь ашьаҿа злаҟаиҵаз аиҭагарала ауп. Аҩымҭақәа аԥсшәа ахьынтә аҭырқәшәахь еиҭаигоит. Алитературатә ԥҵамҭақәа рахьынтә раԥхьа иеиҭаигаз Аԥсны жәлар ишәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» ауп. Сара сышәҟәыҩҩӡам, убри ишәасҳәоит, сыхәмарны ишәҳәо џьысшьоит. Сара ашәҟәы есымша ашәҟәы зҩуа аӡә сакәӡам. Зны-зынла хәыс иааиуеит, сгәы акы алашоит, мамзар акы сазгәамҵуеит, ма акы ҟалоит, стәоит, изҩуеит, сара схы ашәҟәыҩрала иныҟәызгаӡом. Шәҟәыҩра санбалагеи аҭак сымаӡам. Санхәыҷыз ашкол аҟныгьы изҩуан, аха нас раԥхьатәи ашәҟәыс ҳазхәыцыр, раԥхьа ашәҟәыҩра саламгаӡеит, аиҭагара салагеит сара. Абри аибашьра нас ашьапышьҭыбжьқәа иҳаҳауа ҳалаган ара, ара зысҳәо Ҭырқәтәыла. Аха Ҭырқәтәыла иаҟоу амилаҭ нас изынгьы ахьаҟам азы, аԥсуаа, абри ашәҟәы аԥсшәа ахьынтә еиҭазгеит ҳәа ашәҟәы аҟны иануҵар, 10 шықәса уҭаркуан азакәан ус иҟан. Абри раԥхьа Иура Аргәын ишәҟәык еиҭазгеит. Аԥсны иазкны ашәҟәы, убри зеиҭазгазгьы, Ҭырқәтәыла иаҟоу ажәлар аибашьра ҟалоит, аӡәгьы, нас, иаԥсуоуп, аԥсшәа рҳәоит, аԥсуара ргәы азыблуеит, аԥсрахь ицоит, ачарахь ицоит, аха аполитика аганахьала, мамзар Аԥсны аҭоурых аганахьала уи аҟарагьы ирыздырӡомызт. Аибашьра алагар, ҳҿы раҳа ҳанымхааит ҳәа, убри ашәҟәы еиҭазгеит раԥхьа. Ҭырқәшәахь убри еиҭазгеит 1990 шықәса рзы. Уи ашьҭахь «Ацынҵәарах», аха нас сыԥшын, иазхаӡом, иазхаӡом, нас ҳажәларгьы рмилаҭ хдырра шьҭыхтәуп, убри азы абри ачерқьесцәа рҭоурых ҳәа шәҟәык зҩит. Убри ачерқьесцәа рҭоурых ҳәа изызҩыз шәасҳәап, убригьы аполитика аҵоуп. Адиаспора аҟны ачерқьесцәа анырҳәалак, Кавказ амилаҭқәа зегьы аҵанакуангьы иҟоуми, уи акы, аҩбатәигьы, ҳара ҳамала ҳанхар, ҳамч кәадахоит ҳәа, абри Аԥсны ацхырааразы егьырҭ амилаҭқәагьы абри иаласҵар сҭаххеит. Убри ашәҟәы аҟны 60% Аԥсни аԥсуааи рыӡбахә сҳәоит. Иаанхаз 40%-гьы егьырҭ акавказ амилаҭқәа. Ҭырқәтәылатәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы уа инхо ажәлар маҷқәа ирызку рнысымҩа атәы зҳәо акы аҭыжьра закәанла азин рымаӡамызт. Убри аҟынтә Ҳаири иҩызцәеи иареи ахатәы ҭыжьырҭа еиҿыркааит. Уи аҭыжьырҭа «Нарҭ» ахьӡырҵеит. Ҳадиаспора Аԥсны разхьарԥшразын аҭоурыхтә ԥҵамҭақәа аҭырқәшәахь еиҭаганы иҭрыжьуа иалагеит. Уброуп Ҳаири еиҭаигаз ароман «Ацынҵәарах» акьыԥхь ахьабаз. Шәҟәҭыжьырҭа ишьақәҳаргылеит, иаҳҭахуи Аԥсны, мамзар Кавказ аганахьала ашәҟәқәа ҭҳажьуеит ҳәа, ашәҟәы аҭахын аҿыц. «Ацынҵәарах» аӡбахә исаҳан, ҳахшьакгьы еиҭалгеит ҳәа издыруан. Уи дсыԥшааит сара. Абас, абас сҳәеит, еиҭабгеит ҳәа ҳаҳаит, иҭҳажьып абри сҳәеит. Абыржәы са исымаӡам лҳәеит нас. Иабаҟоу аӡәы истанда аԥхьаразы лҳәан, ԥыҭк ҳаԥшит. Имааиӡеит, нас даҽаӡәы санлацәажәо иӡит лҳәеит. Иӡит ҳансалҳәа, нас ахьӡгьы азнык иаҳҳәахьан, убри еиҭазгап сҳәеит, сара салагеит. Салагеит, аиашазы, сара раԥхьа саԥхьан, нас еиҭазымгаӡеит. Ианеиҭазгоз саԥхьеит. Нас иҭҳажьит, ҳақәымгәыӷуа аҟара даара аинтерес роуит ҳажәлар. Аԥсуаагьы, егьырҭ Кавказ амилаҭқәагьы, аҭырқәцәагьы, сгәаанагара шәасҳәап, 40 000 еиҵамкәан убри ашәҟәы аархәеит, аиашазы, иаархәеит, иаԥхьеит. Нас уи ашьҭахь еиҭазгаз аҭоурых аганахьала Гьаргь Амҷба ишәҟәы. Абжьаратәи ашәышықәсақәа рҟны Аԥсни, ишԥарҳәои, Гыртәылеи иахьӡуп издыруа аҟарала, убри еиҭазгеит. Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» ҭырқәшәала еиҭаганы, Ҭырқәтәыла инхо Кавказтәи ахылҵшьҭрақәа аԥхьартә ианроу, ицәырҵит изқәышаҳаҭмыз хәҭақәак. Аха уи азҵаара ӡбахеит ароман автори уатәи аԥхьаҩцәеи анеиԥыла, еицәажәартә аҭагылазаашьа анроу ашьҭахь. Ҭырқәтәыла даннеи, Баграт Шьынқәба дуӡӡа ус иаҭәеишьан иара, аиҭагаҩыс сара сицын. Нас ҳаицәажәон, уа азҵаарақәагьы ықәдыргылауан, сара изеиҭазгон, уа лассы-лассы убри азҵаара, иаҳҳәап, абри Берзикьаа рганахьала, аубых раҳцәа, ажәлар рҭизшәа, аԥара ргазшәа ҳәа ус акы ыҟоуми, убри аганахьала, уи зысҳәогьы, Ҭырқәтәыла аиашаз убри Бырзыкьаа рҭаацәа абыржәгьы шаҟа шықәса ҵуеи, абри ассимилиациа иаҿагыланы еибашьуеит зегьы. Аҳақьым дуқәа рылоуп, ашәҟәқәа рыҩхьеит ирацәаӡаны, рыуаӡәгьы абыржәы Маикоп дынхоит, Ниҳаҭ Барзегь дыжәдыруама, сыздыруам. Убри аҟарагьы аџьабаа дызбалаз жәларуп дара. Дара иҵааит, абри ҳажәла абри изиҟьашьи рҳәеит аиашазы. Сара саниазҵаа, убас сеиҳәеит, уаҳа аҭак аҭахымхаӡеит. Сара абри ашәҟәы анызҩуаз аамҭазы, схы сақәиҭӡамызт ишысҭахуҵәҟьа. Абри ашәҟәы абыржәы изҩыр, даҽакала изҩыр ҟалуан, иҳәеит. Уи са исызхеит. Сара дара ирасҳәеит нас иҭкааны. Ҳаири Қәҭарба иабдуцәа Аԥсны Гәыма иаҵанакуаз Акапа ақыҭантәи иқәӡит. Уа иахьнеиз Џьузџье ақалақь азааигәара еиҿыркааз ақыҭа Есмаҳан ахьӡырҵеит. Ҳаири дахьиз, 16 шықәса ихыҵаанӡа дахьынхоз уи ақыҭаҿ ауп. Анаҩс Анкара ауниверситет дҭалеит аҳақьым изанааҭ иоурц, аха дук хара имгакәа иааныжьны снапылҟа диасын, анџьаныр-гылаҩ изанааҭ аиуразы ауниверситет дҭалеит. Аԥсшәа ахьиҵаз, аԥсуара дахьалаԥшыз иқыҭа гәакьа Есмаҳан ауп Ҳаири. Ԥсуа ҵасла ҳрааӡон, ԥсышәала ҳрааӡон. Иалызҵраауа, нас, убри аамҭазы Ҭырқәтәыла аҭырқәа аҳәынҭқарра шьақәыргылара амҩа иқәын даргьы. Ус иарҭахын Ҭырқәтәыла инхо амилаҭқәа зегьы ирласӡаны иҭырқәахар. Бызшәала иҭырқәахар, ҵасла иҭырқәахар, зегь рыла иҭырқәахар рҭаххон. Убри иазкнгьы азнеишьақәа рыман, нас, ашколқәа рҟны, ақыҭақәа рҟынӡак, ақалақьқәа рҟны, зегь рыҟны убас иҟан. Ҳара ақыҭаҟны, мамзар аҭаацәараҟны, ҳара-ҳара ԥсышәала ҳаицәажәара изин ҳаман, уи иахәаԥшӡомызт, аха адәахьы еизарақәа рыҟны, мамзаргьы ақалақьқәа рыҟны аԥсшәа ҳҳәо, мамзар даҽа амилаҭ бызшәақәа ыҟоуми, убарҭ аҳәара уиаҟара ибзианы иазнеиӡомызт. Уи 1925 шықәса нахыс, 30, 40 шықәсак рҟны, 50 шықәса рҟынӡак даарагьы ицәгьаны ирызнеиуан амилаҭ маҷқәа, абызшәа зҳәо, мамзар дара ркультура иашьҭаз. Иаҳҳәап, уажәы адунеи аҟны ҿырԥштәык ыҟаӡам. Ашәҵақәа, ишԥарҳәои, ҳамаҭақәагьы, ҳара ҳмилаҭ маҭақәа ҳашәҵара изин ҳамаӡамызт. Убри иазкны азакәан шьҭырхит Ҭырқәтәыла 1928 шықәса рзы. Нас ус иахьҳазнеиуаз азы, ҳабацәа еиԥшын, сара саԥсыуоуп ҳәа аццалара алаџьара ҳашзымнеиуаз анеилыркаа, ус иҟарҵеит, нас, аҭаацәа рыҟны аԥсуара, аԥсшәа ахьчара иахьынӡарылшо ала еизырҳара амҩа иқәлеит. Ус ҳарҳәалуан, адунеи аҟны, ишԥарҳәо, ицәгьоу амилаҭ ыҟаӡам, зегь иреиӷьу амилаҭгьы ыҟаӡам. Амилаҭқәа зегьы еиԥшуп, аха шәара шәаԥсыуоуп. Шәаԥсыуара анышәхашҭлак, шәаԥсыуара анкажьыжәлак, шәуаҩрагьы шәышьцылоит ҳәа, убас ҳдыршәуан ҳанхәыҷыз. Насгьы даҽакгьы ашколқәа рҟны нас ҭырқәшәала аҵара ҳҵон, уи адагьы агәырбжьара ҳахьыбжьоу ҭырқәшәала ҳцәажәон, аха аҩнаҟны аҭырқәшәа ҳҳәар уиаҟара ибзианы иазнеиӡомызт. Аҩнаҟны ԥсышәала ҳцәажәар акәын. Убас ирыхьчеит ҳабызшәа, аиашазы, ҳара ҳҟынӡак ицәгьамкәан иааргеит. Ҳара ҳабацәа иаҳдырҵаз аԥсуара раԥхьа игылоу убри ауп. Шәара ишәзырур ишәҭахым акызаҵәык аӡәы изыжәымун. Аԥсуара шьаҭа дус иамоугьы убри ауп. Дызусҭзаалакгьы, даԥсуазааит, дҭырқәазааит, длаззааит, иарбан милаҭзаалакгьы, раԥхьа дуаҩуп, ҳаҭыр иқәуҵароуп. Аагьы иара иҵасқәа хазуп, дара рҵасқәа шьҭышәымхын. Уи дара иртәуп. Абзиарагьы ацәгьарагьы дара иртәуп, ҽыԥныҳәагьы ирышәымҭан. Ҳанырааӡоз убри рҳәон. Мамзар баша алаҽхәарала, аԥсуара абас ибзиоуп, аԥсуа, уи ҳәаны нас даҽакала иавалаӡомызт. Аиашазы, ирҳәоз иақәныҟәон дара. Иара уара иуеиҳәо дагьҟаиҵаӡомызт. Уи ҳалабжьаӡомызт, алабжьарагьы ԥхашьаран. Абри абас иҟаҵан, иас иҟаҵан иҳарҳәаӡомызт. Иаҳдырбон убри аҟара. Ианхәыҷқәаз ақыҭаҿы иахьрызҳауаз, Ҳаири иҩызцәагьы иаргьы рхәыҷра иацыз изрылахҿыхуаз аԥсуаа рыхәмаррақәа рацәан. Қәрала еизааигәаз хаз-хазы рҽеидкыланы, уахык ҩнаҭак аҿы, даҽа уахык егьи аҩнаҭаҿы еизаны асамарҟәыл рҳәон, иччон, ихәмаруан, икәашон. Аамҭа убас ирхыргон. Ҷаԥшьы ҳҳәон, ахәмаррақәа ыҟан, иалыздыруа, ҳанеизалак, нас уи убра ҵаск ҳаман ҳара, ара исымбаӡеит сара. Нас аӡын, аԥхын ҭагалан, ааԥынра аусқәа ыҟан ақыҭа аҟны, ауаа аус руан, аха аӡын аус ыҟаӡамызт. Аӡын есыуаха ҩнык аҟны ҳаизуан ҳара. Усгьы иҟан иара асистема, иаҳҳәап, 13 шықәса, 15 шықәса рыбжьара иҟоу гәыԥк ыҟан дара, дара-дара еизуан. Уи иеиҳау 20 шықәса рҟынӡагь дара-дара еизуан. Уи иеиҳау ус гәыԥ-гәыԥла ҳаҟан, ҳаизуан аҩнаҟны уахынла ҳшәаҳәуан, ҳкәашуан, насгьы амилаҭ хәмаррақәа ыҟан, ишԥабсырбари, ирацәаны напыла иҟауҵо, шьапыла иҟауҵо, убарҭ ҟаҳҵон. Нас даҽа ҵаскгьы ыҟан, убри ҳацхраауан. Аӡын аԥсуа ҭыԥҳа Ҭырқәтәыла лыҩнаҟны дынхаӡомызт. Аԥсуа ҭыԥҳа сара сахьшьак дсымоуп, сахьшьеиҳабы, аӡын сара ҳаҩнаҟны дсымбаӡацт. Аӡын аныҟалалак, ма сара саншьцәа рахь дцон, ма сан ланшьцәа рахь дцон, ма саб ианшьцәа рахь дцон, даҽа қыҭак аҟны дҟалон аӡын. Ҳқыҭақәа, ҳара ҳқыҭа аҟынгьы ҳахьшьаԥҳацәа сасны иҳаман. Есыуаха џьара ҳаизуан, асасцәа ахьыҟоу. Ҳахьшьаԥҳацәа ахьыҟоу аҩнаҟны ҳаизуан, ҳқыҭаҟны иаҳзымхар, даҽа қыҭак аҟны ҳцон, ҳаизуан, нас убри абызшәагьы ҳахьчон ус, ԥсышәала ҳаицәажәон. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рҟынӡа аԥсуаа ахьыланхо ақыҭақәа зегьы рҿы аԥсышәала мацара ицәажәон. Аха аҳәынҭқарра амилаҭ маҷқәа ассимилиациа рзуразын имҩаԥнагоз аполитика иахҟьаны, иахьала қәрала 40 шықәса иреиҵоу аԥсшәа здыруа даара имаҷҩуп. Уи гәала дуны имоуп Ҳаири. Ашкол аҟынтәи убас иҟалауа иалагеит. Ақыҭа ашколқәа рахь ирышьҭуаз арҵаҩцәагьы хазы ирааӡон ауниверситетқәа рҟны. Ассимилиациа процесс ала ирааӡон. Иаҳҳәап, ҳқыҭа аҟны, мамзар даҽа милаҭ маҷк ахьынхо ақыҭак аҟны арҵаҩы даннеилак, раԥхьа иҟаиҵоз убри акәын. Аҭаацәа реиҳабацәа ааизигон, убас реиҳәон: «Абааԥс, ҳшәыҳәоит, ԥсышәала шәымцәажәан, шәхәыҷқәа аԥсшәа дышәмырҵан, аԥсшәа рҵар, аҭырқәшәа рзыҵаӡом, аҭырқәшәа рзымҵаргьы, аҵара рзыҵаӡом, қыҭауааны инхоит, ирыцҳаны инхоит, абааԥс, шәхәыҷқәа аԥсшәа дышәмырҵан ҳәа рарҳәон. Нас уи аҭаацәагьы ус ирҭахын, рхәыҷқәа аҵара рҵар рҭахын, рхәыҷқәа, иалыздыраауеи, ибзианы иааӡазар рҭахын, ихарҵон аиашаҵәҟьа. Иахьынӡарылшо аҭырқәшәа рҳәо иалагон, нас ус-ус ашьшьыҳәа исымҳәеи, раԥхьа аҩнаҟны аԥсшәадагьы ишырымҳәоз, нас ашьшьыҳәа аҭырқәшәахьы, иаҳҳәап, уажә сара сандуцәа рҩыџьагьы ҳара ҳаҟны инхон, сан лангьы, саб иангьы. Аҭырқәшәа рыздырӡомызт. Убарҭ рыбзоурала ҳара, мамзар ҳаргьы аҭырқәшәахьы ҳаиасуан. Уажә ара сзацәажәалак, урыс бызшәала ицәажәо, уара ишәымҳәан аԥсшәа, ишԥаҳцәыӡуеи аԥсшәа, ишԥаӡуеи рҳәоит. Ҳаргьы убас ҳҳәон уа. Зныкала иаҳцәыӡит. Уажә ҳара ҳхәыҷқәа ирыздырӡом. Аԥсшәа здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Ҭырқәтәыла дуӡӡа. Џьоукы 300 000 ыҟоуп иҳәоит, џьоукы 500 000 ыҟоуп аԥсуаа, џьоукы миллионк рҳәоит, аха сгәаанагара шәасҳәап, 100 000, 300 000 ҳаҟазар ҟалап, аха Ҭырқәтәыла дуӡӡа абыржәы 40 шықәса еиҵоу аԥсшәа здыруа 10-ҩык шәзыԥшааӡом. Убас лассы ҳалгеит, азныкала ҳалгеит. Жәарагьы иҳахьуа убриоуп, игәаҳҭаӡом. Ҳаири занааҭла дыргылаҩын. Нџьыныр-ргылаҩык иаҳасаб ала акыр шықәса аус иухьеит. Иара инџьыныртә проектқәа рыла иргыло аҩнқәа маҷӡам. Насгьы хықәкыла аус ахьиуаз Сҭампыл ақалақь аҿы мацара акәымкәа, уи аганахьала ирацәаны аҳәынҭқаррақәа рҿы аргыларақәа мҩаԥигахьеит. Истамбул сынхон, Истамбул иаҳа ирацәан Истамбул, аха уи адагьы еиуеиԥшым атәылақәа рҟны аус сухьеит сара, Ҭырқәтәыладагьы. Урыстәыла аус зуит, Казан сыҟан аамҭак азы, Иорданиа аус зуит, Франциа сыҟан. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟны аус зуит еимаҷымкәа. Атуннел ахьыҟаҳҵаз ҟалеит, ацҳақәа ҟаҳҵеит, аҩн дуқәа ҳаргылеит. Аҵыхәтәан исыргылаз абри Казан аметро ҟарымҵеи, Казан аметро аиҳабыра аҩны 13 етаж убри сыргылеит аҵыхәтәаны, 2006 шықәса рзы. Уи ашьҭахьгьы Истамбул, абри асуд аганахьала ара ԥсышәала мамзар урыс бызшәала ишырҳәо сыздыруам, аха адунеи абри асуд аганахьала иргылоу аҩнқәа зегьы иреиҳаны иԥхьаӡоуп, Истамбул Картал араион аҟны. Убри сшаҿыз, ус саазхәыцын, ушьҭа аԥсадгьыл ахь ацара аамҭа ааит сҳәан, аус казыжьын абрахь сааит. Раԥхьа Ҳаири Аԥсны данааз 1990 шықәсазоуп. Анаҩс аибашьраан хынтә даан дцахьан. Аҵыхәтәан ивиза аҿҳәара анҵәан, уи иациҵарц Ҭырқәтәыла дцан дшыҟаз ауп аиааира агәырӷьаратә жәабжь шиаҳаз. Нас иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы саауеит, схынҳәуеит, сыԥсадгьыл ахь сынхоит шысҳәоз, даара аамҭа иазгеит, аиашазы. Нас 2006 шықәса рзы аԥсуа-абаза конгресс ыҟан. Убри азы Уоуа Аҩӡба, саншьоуп иаргьы, Уоуа Аҩӡба аԥхьара сзыҟаиҵан, ҳаиццап иҳәан, ибзиоуп сҳәан, убри азы сааит. Санаагьы убас сазхәыцит. Уара зегь рыла сырхианы сҟалаӡом сыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы. Смааи, ушьҭа сынхоит сҳәан, сгьежьит, мыцхәгьы снымхаӡеит уахь. Мчыбжьык аума, жәохәымш аума, уахь сынхеит, нас саан, нхара салагеит. Уи аахышьҭагьы, 2006 шықәса раахышьҭагьы ара сыҟоуп. Кавказтәи адиаспора рҭоурых, ркультура, ретнологиа ирызку арҿиамҭақәа равтор Ҳаири Қәҭарба иаԥҵамҭақәа ахра ҳарак еиԥш ирылыҳәҳәоит атәым дгьыл аҿы инхо ҳауаажәлар, уа иахьнанагаз, ирхыргаз, ирыԥсҭазаашьаз атәы аазырԥшуа 300-ҩык иҭоурыхтә роман. Урҭ ашәҟәқәа хаз-хазы ахьӡқәа рымоуп. «Сыхдырҵәеит, сыхҵәараххеит» захьӡу аԥсышәалагь еиҭагоуп. «Ахҵәара шьҭыбжьыда иԥсуеит» ахьӡуп аҩбатәи. Ахԥатәи «Асакара ашоураҿгьы ухьҭышьуеит ухҵәаҩызар». Ишԥаҟаҵатәу абри адиаспора ҳабацәа ирхыргаз ианца ашьҭахь, ииашаны ишԥаҟаҵатәу ҳәа сазхәыцуан. Убри са исылшоит ҳәагьы сазхәыцӡом, абыржәгьы сазхәыцӡом, аиашазы изҩит, аха убри иҩтәын, аха изҩуада? Са исымҩыр, егьи имҩыр, ари имҩыр, мышкы салагеит. Саб ианду Дабыхәԥҳан лара абрантәи инеиз лакәын. Лыԥсҭазаара даналҵ, бжьышықәса схыҵуан сара. Ҳанхәыҷыз ҳара уи ҳлааӡуан, аҭаацәара аиҳабыс ус даҟан лара. Нас ирҳәақәоз, санхәыҷыз исаҳақәаз, нас ԥыҭк ашкол ахь сцо саналага, ԥыҭк изҩуа џьара ианысҵогьы салагахьан, исхамышҭааит ҳәа. Убырҭ еизызган, убарҭ рыла изҩит нас. Исхәыцуазгьы убри акәын, убригьы сҳәар сҭахуп. Абри нас 135 шықәса ҟалеит, ушьҭа 36 шықәсагьы ҟалеит. Убри аамҭа зегьы, диаспора аамҭа зегьы, х-томкны, ԥшьа-томкны саҭамыз, еишәаны изҩып, адиаспора аҭоурых нас иаҳхаҳгаз ҳәа. Аха убас иҟалеит, аҩра саналага исгәалашәоз убриаҟара ирацәахеит, х-томк салгахьеит, 936 шықәса, бжьышықәса роуп исзыҩыз, уажәы х-томк ала. Ас сцар, 50 том зҩыргьы сзалгаӡом. Иабдуцәа акапантәи ихдырҵәеижьҭеи иҵахьоу аамҭа рацәа иалагӡаны, уаҟа ирхыргаз хышәҟәык ирҭагӡаны аҩра ахьицәыуадаҩхаз азыҳәан, Ҳаири иаԥҵамҭақәа иреиҳау аҭоурыхтә роман аԥшьбатәи ашәҟәы аҩра даҿуп уажәы. Зегьы нас, иара акы нҵәоит, акгьы иалагоит, ус хаз-хазы романӡам арҭ, ишысҳәаз еиԥш. Акакагьы ҭҳамыжьи хьӡык амазар акәын, убри азы ус ахьӡқәа раҳҭеит, аха. Абыржәы аԥшьбатәи аҟны аамҭала сахьынхаз 1897 шықәсоуп. 1897 шықәса. Убраантәи иахьанӡагь исзаагар атомк аҟны исхәыцуа убри ауп. Аха даара иуадаҩуп, изуадаҩугьы шәасҳәап. Ҭырқәтәыла аҭоурых аҟны аԥсуаа, кавказуаа ирку аҭыԥ маҷӡам, аиашазы. Ари аимпериа анеилабга аамҭазгьы, аҳәынҭқарра ҿыц аншьақәдыргылозгьы, ҳабацәа ирбаз аџьабаа даара идууп, убра иҟарҵаз, инырҵаз, убарҭ аӡбахә мҳәаӡакәан ҳзеисӡом. Иуадаҩуп акы. Нас убриаҟара аџьабаа зыдырбалаз аҳәынҭқарра, дара рнапала ишьақәдыргылаз аҳәынҭқарра, нас ахы ианақәиҭха ашьҭахь, ҳабацәа ирзыруз аҭырқәа националистцәа. Убри аӡбахә ҳамҳәаӡакәан, ассимилиациа процессқәа, убри аӡбахә ҳамҳәаӡакәан, анырҵәарагьы убригьы исҭахӡам. Атомкала сшалгоу исыздырӡом, аха уажәтәиала исхәыцуа убри ауп. Даҽа хԥа-ԥшьба ароман сымоуп. Абжьаратәи ашәышықәсақәа рҟны Аԥсны иазкны романк сымоуп. Нас антикатә аамҭа иазкны иаҳа изананы. Аха, ишысҳәаз еиԥш, сара убас ҟазшьак сымоуп. Аҩра са сзы саналагалак иуадаҩӡам. 10 мчралагьы изҩуеит, убри азы ианысхәыцлак лассы изҩуеит. Романк хымзрыла салгоит изыҩны. Аха нас 10 шықәса убри 100-нтә саԥхьоит, 200-нтә саԥхьоит, исыԥсахуеит даҽазны. Аҵыхәтәангьы исгәаԥхаӡом. Абри салгеит ҳәа исзыҳәаӡом. Ҳаири аԥсшәа идыруан, аԥсышәала дцәажәон, аха алатин графикала аҵара ахьырҵоз иахҟьаны аԥсышәала аҩышьа аԥхьашьа издыруамызт. Ҳадиаспора аҟынтәи арахь Аԥсныҟа раԥхьа иааз агәыԥ арантәи иргаз аԥсуа алфавит аниоу ихалеиҵеит аҩреи аԥхьареи. 1975 шықәса рзы Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа аан ара. Бигәуа, Омер, Шамба, Орҳан, нас еиуеиԥшым ҳаиҳабацәа. Нас ианнеиуаз, ашәҟәқәа наргеит уахь. Насгьы анбанқәа, алфавитқәа наргеит уахь. Сабду аинтерес иман, нас сара ԥыҭкгьы аҭоурых, ажәлар рҭоурых зыздыруа сабду иинтересқәа рҟынтә иакәын. Сабду дырԥылан, иара арахь дзымааӡазт, аха уа дырԥылан, алфавит рымихит анбан. Насгьы ашәҟәқәак рымихит, хԥа-ԥшьба ҟара ашәҟәы. Сара нас ашкол аҟынтәи аԥсшьара ақыҭа аҟны саннеи, даасыԥхьан, уара, иҳәеит, аԥхьара, аҩра интерес умоуп, абри ашәҟәқәа, иҳәеит, унарыхәаԥш, интерес уоур, ухы иархәа, уара иутәуп ҳәа ҳамҭас исиҭеит сабду. Нас уи анбанқәа саарыхәаԥшын, уа асахьақәа ануп, арбаӷь ыҟоуп, аҵаҟа иануп арбаӷь ани ари. Иара анбанқәа лассы исҵеит, аиашаз. Уи ала аԥхьара салаган, ирласӡангьы егьырҭ ашәҟәқәа срыԥхьауа салаган, нас аҩыра салагеит. Нас Агәаҩба Руслан дшәымдыруеи? Нас иԥсаҭа бзиахааит Хьациа Анатоли. Еиуеиԥшым быжьҩык, ааҩык Аԥснынтәи аҩызцәа шьҭысхит, асалам шәҟәы ҳабжьан. Аха уа анекдотушәа акы ыҟоуп. Асалам шәҟәқәа анызҩуаз сара 16, 17 шықәса аҟара схыҵуан, иаҳа ирацәаӡамызт сықәра. Изингьы ыҟаӡамызт усҟан. Арантәи асалам шәҟәык аннеилак, амилициа аҟынтәи ааԥхьара сзыҟарҵон, сцон уа, амилициа аиҳабы абыржәгьы дысгәалашәоит, иԥацақәа харчалан уаҩык, аха дуаҩ бзиан, аиашазы. Уи иара нас иус уи акәын, аха ҟаиҵон. Ари закәи асалам шәҟәы, нас аԥсышәала иаԥхьо аӡәгьы дрымаӡам. Урыс бызшәала акәзар аӡә дрыԥшаарын, аха ари закәи ҳәа дсазҵаауан, саргьы сҭынхацәа рҟынтәи Аԥснынтәи асалам шәҟәы сҵааит. Нас уара, нас сҭынхацәа сымҳәеи, уара уҭынхацәа, уара асалам шәҟәы узнарымышьҭуеит сҳәон саргьы. Аха иаармышьҭроуп, урҭ коммуниступ, уахьынтәи асалам шәҟәы маароуп, мамзар уҭаҳкуеит рҳәон. Нас ибзиоуп, нас ирасҳәап, нас иаармышьҭааит, уаргьы иумҩын ҳәа сеиҳәон, ибзиоуп, исыҩӡом сҳәон. Нас ус сиазҵаауан, уара ибзиоуп, абри иуҳәаз сара ишԥарасҳәои, ателефон ыҟам, егьыҟам, сызларацәажәои? Азнык ирзыӡырҩроуп, абас, абас, изын сымаӡам, абраҟа асалам шәҟәы сзаашәмышьҭын ҳәа изҩроума исҳәо, знык изҩроума сҳәон, иҩы иҳәон, нас ус изҩуазма, нас сара аӡбахәгьы сҳәаӡомызт, изҩуан, нас асалам шәҟәқәа анысзааилак, уара изакәи аниҳәалак, уара исазҵаауеит сҳәон, абри закәи ауаҩы иҭынха рахь асалам шәҟәы анишьҭлак, абри аԥырхагас иамоуи ҳәа ирызхамҵаӡеит, исазҵаауеит, уара ирасҳәарызеи абарҭ, сҭынхацәа роуп арҭ, уаҳа егьыҟаӡам ҳәа иасҳәон. Игәаныла дсыҵаҟьон, аха саҟәымҵӡеит, аиашазы. Иаргьы игәы ԥҵәеит аҵыхәтәаны, ус асалам шәҟәы ҳабжьан аамҭак азы. Ауаҩы игәы инархьуазаргьы, ҳауаажәлар хзырҵәаз рполитикатә гәҭакы ибзианы аус ауеит. Иахьа иамуазаргьы, аԥхьаҟа зны ҳгьежьуеит ҳәа зыԥсадгьыл иахьҵәыуо, инзыжьуаз аԥсуаа ирхылҵыз, аамҭақәак рзы Аԥсны ахьыҟоу рзымдыруа ирызҳауан. Аҩнаҟны сандуцәа ыҟан, сан лан шьҭрала Аҳҷыԥстәын. Аҳҷыԥсы иахьыҟоу шәымдыруеи? Краснополиан ахьырҳәо уажәы, Даӡыныԥҳан лара, лыԥсаҭа бзиахааит. Убриаҟара ирацәаны алакә лдыруан. аԥсуа лакәқәа шаҟа оригинал, 18 лакә сара иҭысҵаахьеит, исмаҳац џьаргьы иҟаӡам, ианӡам. Даара оригинальны аԥсуа лакәқәа. Убри азы сара сзы, аиашазы, аамҭа рацәала Аԥсны лакәтәылан. Аԥсны аӡбахә ҳабацәагьы уиаҟара ирыздырӡомызт. Арман шәҟәыҩҩык ԥҳәыск, мышкы ҳаибабар сҭахуп ҳәа салҳәеит. Ибзиоуп, сҳәан, софис аҟны дааин, сроман лкуп, даԥхьазаап. Уара уроман санаԥхьа игәасҭо удыруама, лҳәеит. Ҳара арманцәа даара агра ду ҳгозаап, лҳәеит. Ахҿара даргьы ихҿоу милаҭуми? Ҳара ассимилиациа аганахьала ҳхәыҷқәа анаҳааӡоз, ҳҟоуҷыуа, арыцҳарала абас ҳзыруит, ҳаршьит, ҳарҟәаҟәеит, еиуеиԥшым ацәгьарақәа ҳзыруит, амш ҳалыргеит ҳәа, убас иҳааӡоит ҳхәыҷқәа, ишәыргәынданы иҳааӡеит ҳхәыҷқәа убри амшала ҳәа. Шәара шәабацәа убас иҟарымҵаӡеит, убри ароман санаԥхьа убри гәасҭеит. Аԥсуарагьы кармыжьӡеит, рыбызшәагьы кармыжьӡеит, аха шәхәы, ишԥарҳәо, шәақәгәыӷуа, мыцхәгьы шәақәгәыӷуа шәрааӡеит шәабацәа. Убри азы ара Ҭырқәтәыла шәара шәтәыла акәӡам, аха аҭырқәцәа раасҭа иаҳа амч шәымоуп, иаҳа шәхәы шәақәгәыӷуеит ҳәа, убри гәасҭеит, лҳәеит, ароман санаԥхьа, лҳәеит. Узышьцылоу аԥсҭазаара ааныжьны, ҽаџьара ҿыц анхара алагара иуадаҩу усуп. 2006 шықәсазын Аԥсныҟа ихынҳәыз Ҳаири 12 шықәса ҵуеит ара дынхоижьҭеи. Гәылрыԥшь инапала еиҭашьақәиргылаз ахатәы ҩны имоуп. Уаҟа иара адгьыл аус адиулоит, ибаҳчаҿы иааирыхуеит ашәыри ауҭраҭыхи. Усҭа-ҳәысҭа сыҟоуп, ауҭра сҭоуп, ашәырқәа ихасҳауеит, срашәуеит, сбаҳуеит, ауҭра сҭоуп. Бзиа избоит, изызбо шәасҳәап. Иакәым санархәыцӡом, аиашазы. Уи санаҿу аенергиа бааԥс исымоу зегьы анышә иагоит. Убри азы сыбзиоуп. Ҽакала сеилышәымкаан, аха абра анхара са сзы абыржәгьы иуадаҩуп. Абыржәгьы усҭа-ҳәысҭа сыҟоуп. Уа ицәгьамкәан сынхауан, баргьы ибымдыруеи, сынхауан, аха џьоукы аџьабаа рбароуп бара аказы. Ус акәӡами, аибашьра ҳара ҳзы иуадаҩӡамызти? Ҳмеибашьыр, аӷа ииҳәаз зегьы ҳақәныҟәар, ҳаибашьуа аҭаххозма? Иуадаҩӡамызти, шаҟаҩы иҭахеит рыԥсадгьыл азы. Убри ҳзеилкааӡом, аха шаҟаҩы аҿар иҭахеи, шаҟаҩы ҳацәҭахеи абыржәгьы саҭамз. Нас иркьаҿӡаны иаҳҳәозар, ҳара ҳҭоурых ҿыцны иаҳҩуеит. Ҳазегьы уадаҩрак акы ҳбароуп. Џьоукы ирхашҭит, лассы ақьаф иашьҭоуп, аха уи ус иҟалаӡом, аҳәынҭқарра шьақәыргылара. Ус ухы мацара ухәыцны џьара унанагаӡом. Аџьабаа ҳбароуп, баргьы иббароуп, саргьы избароуп, зегьы иаҳбароуп. Аҳәынҭқарра ахадагьы ибароуп, баша аусқәа знапы алакугьы ирбароуп, анхаҩгьы ибароуп. Абызинас аума ишԥарҳәо, убри ахәаахәҭра, мамзар аус знапы алакугьы аџьабаа ҳамбар, ҳхатә ҳәынҭқарра ҳазшьақәыргылаӡом. Иҳазгәамҭо акы ыҟоуп. Ҳҭоурых ицқьаны иаҳзымдыруазар ҟалап, 200 шықәса, 300 шықәса ҵуеит, абас ҳҟамлаӡацт Аԥсны. Шансуп убри, шанс дууп. Абри ҳхы иаҳзамырхәар, 25 шықәса ҵит, 25 шықәсала, 100 шықәса аԥхьаҟа ҳцар акәын ҳара. Егьырҭ амилаҭқәа раасҭа иаҳа џьабаа баны, ҳхы аџьабаа ҭаны, ԥхьаҟа ацара ҳазхәыцыр акәын. Аха игәасҭо убри ауп, аӡәгьы игәы иалымсааит, аха 25 шықәсала 5 шықәса ҳзымцаӡеит ԥхьаҟа. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҟны аҿар рааӡара акыр иацклаԥшуеит хылаԥшра бзиа азыруеит. Аҿар рыҩныҵҟа ирацәаҩуп хырхарҭа рацәала еиуеиԥшым ауниверситетқәа рҿы аҵара зҵо. Аус зуа рахьынтәгьы ԥсуак инапы злакым занааҭ ыҟаӡам. Абри акосмос иазкны анаукагьы налакны, ҳнапы злакым, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа аҿар знапы злакым акызаҵәык ыҟаӡам. Зегь рыҟныгьы ицәгьам, џьара инеиз, аус бзиа змоу, мамзар алшара змоу ауаа имаҷымкәан иҳамоуп аҿар рыҟны. Амилаҭ хдыррагьы рымоуп. Ҳара ҳаасҭагьы ирымоуп. Аԥсны ргәы азыблуеит, аԥсуара ргәы азыблуеит. Акызаҵәык рыгуп, ишысҳәаз еиԥш, уигьы имаҷӡам, ирыгу зегьы раԥхьа игылоуп. Уигьы ихәыҷышьаны исҳәаӡом, абызшәахь ирзымдыруа. Сара сышәҟәыҩҩӡам ҳәа ихазы ишиҳәогьы, Ҳаири цәаҳәак ананимҵо ыҟаӡам. Аҩразы аамҭа алхны имаӡам. Иара иазнеишьала ашәҟәыҩҩра аамҭа амаӡам. Зынӡа аус ансымоу, зынӡа апроблема, Истамбул сахьыҩуаз жәдыруама? Смашьына ааказжьон, Автобус сҭалон, автобус аҟынгьы аҭыԥ ыҟаӡам, сшьапы сыхгылоуп, схшьны қьаадк кны убра, убра исгәалашәо убас изҩуан, ашәҟәыҩҩра аамҭа амаӡам. Убри уажәы ус сазхәыцын, схы зжьеит, ара Гәылрыԥшь сзынхогьы убри ауп, убра сыҩнаҟны уадак алхны, аӡәгьы сыламҽыжәуа, абжьы ыҟам, стәаны изҩуеит ҳәа. Акгьы алҵуам, башоуп. Зҟыбаҩ ганрацәалатәи ахырхарҭақәа рыла аҽцәырнаго Ҳаири инапы злаку аҟазараҿы аԥхьаҟазын ахықәкқәа ықәыргыланы, аамҭак иҽҭагӡаны, урҭ рынагӡара иҽазишәаӡом. Иԥсҭазаараҿы зегь раасҭа ихадараз, игәы иҵхоз ахықәкы иԥсадгьыл ахь ахынҳәра акәын. Уи насыгӡеит, уажәшьҭа сгәы ҭынчуп, иҳәоит арҿиаҩы. Зегьы гәҭых дуқәак рымоуп. Иреиҳау, иаҳа ибеиоугьы акы ыҟоуп рыԥсҭазаараҟны. Иаҳҳәап, абри аныҟасҵалак са сзегьы. Сара агәҭых дус исымоу, зегьы иреиҳау аҭыԥ иқәсҵеит. Убригьы убри акәын, сыԥсадгьыл ахь ахынҳәны абра анхара акәын. Уи ада ушьҭа абри ҟасҵар ҟалом, егьи ус ԥхыӡгьы сымаӡам, агәҭых дугьы сымаӡам. Убри азы ԥхьаҟа ҳәа абри ҟасҵароуп, ус ахәыцра сымаӡам. Сышәҟәқәа зҩыр, убарҭ зҩуеит, аамҭа саур. Уи ада агәҭых сымаӡам. Акыр шықәса раахыс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп Ҳаири. Иара ҩыџьа аҭыԥҳацәа Саҭанеи Ҭамареи драбуп. Аиҳабы Саҭанеи ахәыҷбаҳчаҿы дааӡаҩуп. Ҭамара джурналиступ, иара убас аспорт азыҟаҵаҩыс аус луеит. Рҩыџьагьы ҩынроуп. Саҭанеи лыҷкәын хәыҷы, Ҳаири абдура иацу агәеизҳара изырбаз, Қәҭар ихьӡуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Ҳаири иҟыбаҩ даҽа ганкахьала аҽцәырнагеит. Ажәытә аԥсуаа ахәшәқәа шыҟарҵоз дҭҵааны, аҵиаақәа ирылхны иҟаиҵеит ауаҩы ицәа ачымазарақәа жәпакы зхәышәтәуа арафы захьӡу ахәшә. Сразҵааит, нас, асапын ҟазҵуа иҟоуп аҩнаҟны. Сразҵааит, шәара, сҳәеит, абас, абас, асапын ҟаҵашьа жәдыруама ибзианы? Иаҳдыруеит, рҳәеит. Ахәа иалаҳхуеит, рҳәеит, акьыр иалаҳхуеит, асапын. Абас акы ҳзыҟамҵаӡуеи ажәлар рыхәшәқәа? Уара иуҭахызар иҟаҳҵап, рҳәан. Иаалаган, аиашазы иҟарҵеит. Убасгьы иалыздыраауеи, иҳақәҿиааит, убасгьы иҟалеит иара, егьзама иахәоит. 100%-к иара бзиахоит, егьзама шаҟа иӷәӷәаны иумазаргьы. Нас абри ацәафа, ацәеи ажьи ирызку зегь рыҟны. Шәазхәыц, ахәыҷкаԥсара ааннакылоит. Ахәыҷы ҿыц аанагаӡом, аха зыхәыҷы каԥсуа азнык-ҩынтә ихы аналаиҿишалак, акаԥсара аангылоит. Убас хәшә бзианы иҟалеит, Ҭырқәтәылагьы ирзысшьҭын ԥыҭк ус ҽырԥшьҭыгас. Уажәы ара ианааилак, зегьы убри ахәшә рҭахуп, Ҭырқәтәылантә иааз ирыманы ицоит, аха уи нас алисенсқәа ҭахуп, иара усны иҟаҵаразы. Убарҭ ақьаадқәа, алисенсқәа ишыҟаҳҵо сыздыруам, аха мҩак иқәҵатәуп. Ахьӡ Баҭал Џьопуа иоуп изхәыцыз. Логотип аганахьалагьы нас ақәҿиарақәа имоуп, ижәдыруеит. Уи иҟны сцан абас, абас хәыцрак сымоуп, сҳәан. Оҳ, даара ибзиоуп, иҳәеит, сара исылшо ҟасҵоит, иҳәеит. Нас ахьӡ иахаҳҵо ахьӡ, иҳәан, ахьӡ закәи, иҳәан, ахьӡгьы сымаӡам, егьсымам, нас ахьӡ аҟамкәан логотип шԥаҟаҳҵо, иҳәан. Нас уара угәаанагара закәи, иаҟаҳҵарызеи ҳәа сиазҵаан. Иара иҳәеит, уи аҵиаақәа, нас, иалаҳҵо аҵиаақәа роуп ахьӡ. Убри иҳәеит, Аԥсны иара, ишԥарҳәо, ендемик ирҳәоит иара, тәыла мацарак аҟны иааӡоу. Ендемикуп абра, иҳәеит, убри аҵиаа, иҳәеит. Аԥсны ахьӡгьы иӡырнагоит, иара ахьӡгьы иӡырнагоит, арафы ахаҳҵап, иҳәеит. Ибзиоуп, нас, уара ус иухәыцзар, сҳәан. Уи аганахьалагьы иҳақәҿиааит, аиашазы. Знапы арҿиара иалаку аҟаза дарбанызаалак еиԥш, Ҳаири Қәҭарбагьы раԥхьа иҩныҵҟа ииуеит иаԥҵамҭақәа, нас ауп аԥхьаҩцәа рҟынӡа инеиртә ианыҟаиҵо. Издыруада уажәы ҩныҵҟала дызмырҭынчуа уа иҿио аҩымҭа арбан, аха еснагь ақәҿиарақәа иԥеиԥшзааит ашәҟәыҩҩы иҟазараҿы.